Фарнӕн бадзурӕт нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ арфиаг ут. Нӕ абоны равдыст бӕрнон ныхас цӕттӕгонд цӕуы ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты ныхас ӕмӕ национ телеуынад Осетия-Ирыстоны хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Абон дзурдзыстӕм цытджын Уӕлахизы боныл. Нӕ уазджытӕ та сты ӕфсад ветеран, булкъон Гецаты Валери, Афганы хӕсты ветеран Тауаситы Артур ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг Хъаныхъуаты Владимир. Ӕгас нӕм цӕут. Ацы бӕрӕгбон, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ зарӕджы куыд у, цӕссыгтӕ дӕр фӕкӕлынц, фӕлӕ дзы циндзинад дӕр ис. Валери, зоны, дӕхӕдӕг хӕсты нӕ архайдтай, фӕлӕ Ӕвӕццӕгӕн ма дзы рыййӕфтай бирӕ зындзинӕдтӕ хӕст фӕстӕ цытӕ уыди. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, дӕ фылдӕр фехъуыстай, куыд ӕфсӕддон, уыцы хӕст цас зындзинад ӕрхаста, цас фыдбыл ӕрхаста Советон Цӕдисы адӕмӕн. Дӕ хорзӕхӕй. Адтӕй цуппаринсӕй анзи размӕ. Ӕма берӕ лӕгъуздзийнӕдтӕ бакодта Уӕрӕсебӕл. Берӕ адӕм фӕммардӕнцӕ. Цӕрӕнбунӕттӕ пурхгонд ӕрцудӕнцӕ. Ечи хабӕрттӕ ӕнцӕ ӕригон фӕсевӕдӕн рагон истори. Мӕнӕ тугъд ку райдӕдта, е уӕд мах республикӕ дӕр хъӕбӕр берӕ адӕн рандӕй, се рдӕг хемӕй байзадӕй. Фӕммардӕнцӕ ма хеуоми байзадӕнцӕ. Беретӕ ба се фӕццӕфтӕнцӕ ма уотемӕй сӕ хӕдзӕрттӕмӕ ӕрбацудӕнцӕ ма ма сӕбӕл иннӕ незтӕ дӕр истохӕнцӕ ма сӕ хӕдзӕртти рамардӕнцӕ. Еци хабӕрттӕ махӕн нӕ фӕсевӕдӕн, нӕ кӕстӕртӕн гъӕуама иронх ма кӕнонцӕ. Зононцӕ, етӕ ке фӕммардӕнцӕ тугъди будури, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ дзӕбӕх цӕронцӕ нур еуей туххӕй. Ома, ай диссаг нӕу, уыцы хӕст 24 азы раздӕр нӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ дӕр та уӕддӕр акӕс-ма, уыдис нӕм Афганы хӕст, уӕдӕ абон дӕр та хӕст цӕуы. Уӕрӕсемӕ хӕлӕг кӕнынц, уый цӕмӕн афтӕ у, цы рцыди? Алы ӕнусы дӕр уӕддӕр та Уӕрӕсеимӕ хӕст цайдагъ вӕййы. Хӕлӕгтӕ ӕвӕдзи кӕнунцӕ, фал ӕй беретӕ нӕ уарзунцӕ. Уомӕн ӕма ами махмӕ ес фулдӕр зӕнхитӕ. Райдайа Азия, Европӕ, уӕртӕ Дальний Востокмӕ. Мӕхуӕдӕг ке рауӕнти службӕ дӕр фӕккодтон, ма сӕ зудтон Сирий ма Ливани. Уидтонцӕ, нур си чи цугъд цӕуй джевиттӕгтӕ ма арабти хӕццӕ, е уӕддӕр хеуотӕ адтӕй. Ма нур ба никкидӕр ма фӕллӕгъуздӕр ӕй. Ӕз уоми ӕртӕ анзи фӕдтӕн, адтӕн си советниккӕй сирийский армий сӕ адтӕй уой ма уоми. Ма сӕ уоми дзӕбӕх исахур кодтон. Уой фӕсте ба нӕмӕ нӕ фӕсевӕд Чехословакий службӕ кодтон, уӕд рандӕнцӕ Афганистанмӕ. Афганистани берӕ фӕттухтонцӕ, ӕрбацудӕнцӕ, удта райдӕдта мӕнӕ ами Северный Кавкази райдӕдта тухт, ма уоми дӕр хъӕбӕр берӕ адӕн ӕфхуӕрд ӕрцудӕнцӕ. Ку акӕсай, мӕнӕ цал хӕст ранымадтай, нӕ? Мӕнӕ фысджытӕй чидӕр загъта поэттӕй, зӕххыл, дам, стырдӕр хӕст куы рцыд, уым иронлӕг дӕр архайдта, зӕгъгӕ. Ацы гыццыл Ирыстоны ахъуыды ма кӕ, дӕ фыдыбӕстӕйы стыр хӕстмӕ, уыдонмӕ кӕй ранымадтай Ливаны дӕр, Сирийы дӕр, Афганы дӕр, уӕдӕ абон дӕр бирӕ фӕсивӕдмӕ, бирӕ адӕм уым архайынц, ӕмӕ дзы иуӕй дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ фӕтарсти кӕнӕ ӕдзухдӕр стӕм раззӕгтимӕ. Ӕмӕ ӕрц хӕсты ранымадтам, уым Уӕрӕсейы ӕдзухдӕр уӕлахизӕй баззайы, фӕлӕ бирӕ адӕм кӕй фесӕфынц ӕмӕ та уый фӕстӕ цард аразын ногӕй кӕй хъӕуы, уый ӕвӕццӕгӕн ӕппӕты зындӕр абоны бон. Ӕз Афганы хӕсты хорз хъуыды кӕнын, телевизорӕй уыдтон, уыд скъоламӕ цыдтӕн, фӕлӕ зонын ӕй, уый дӕр куыд зын уыдис ӕмӕ дзы цас фӕсивӕд йӕ цард радта. Ӕмӕ дзы уырдыгӕй дӕр чи ссыди, уыдон дӕр бирӕтӕ, чи зоны, низтимӕ дӕр ссыдысты, цӕфтимӕ дӕр ссыдысты. Артур, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй. Нӕ федтӕлтӕ цӕбӕхтонцӕ е бӕрӕгӕй сӕ райгурӕн бӕсти фӕдбӕл. Ма етӕ чи фӕййидтонцӕ, еуей куд нӕ балинонцӕ адӕн ами фӕстӕмӕ хунхъауӕр Хуцау сӕ аккаг кӕнӕд. Уотӕ тухтонцӕ ма сӕ фӕсте ка ес кӕстӕртӕ, етӕ дзӕбӕх куд цӕронцӕ. Айдагъ мах нӕ, фал куй бар расагъӕс кӕнай, уӕд ӕгас мир дӕр фӕййервӕзун кодтонцӕ ечи фашиститӕй. Ма еуни фӕсте бабӕй. Мах рӕстӕги дӕр рауадӕй хӕче, халхъуйдзийнадӕ хӕче тугъд. Ма ибӕл дзоргӕ дӕр кодтонцӕ, гъудӕй нӕ гъудӕй зӕгӕнӕ фӕффӕрсунцӕ ма. Мӕнӕ Валери куд зӕгъуй, ке рӕстӕги куд раййафуй, нӕ бабати ни нечи тугъд раййафта, мах бабӕй ачи тугъд ма салдат ба армемӕ рандӕуй ма кумӕ рарветунцӕ, уоми нӕ кустгӕнгӕ адтӕй, службӕгӕнгӕ адтӕй, нӕхе нӕ рахаттан. Ме сымах ӕртӕ фӕлтӕр стут. Ӕртӕ фӕлтӕр зӕгъӕн нӕй, Валера. Ома, уыцы диссаг у, алы фӕлтӕр дӕр уӕддӕр баййӕфта уыцы хӕст хабӕрттӕ. Дуне тынг змӕст у абон дӕр. Мӕ мӕнӕ уынӕм ӕртӕккӕ цӕуой Украинӕйы ӕмӕ мӕнӕ Владимир уымӕн ис мӕ дӕ хорзӕхӕй. Зӕгъ ма дӕ ныхас. Иом дӕр мах дӕр-иу дзырдтам дедӕн, мӕ дед дӕр хӕсты уыди. Кенигсбергмӕ бахӕццӕ и, медаль дӕр ма йӕм и за взятие. Йе фсымӕр дӕр Валодя, йӕ номыл мӕ схуыдтой. Уый дӕ фыдыфыд, нӕ? Мӕ фыдыфыд о Сергей. Мӕ йӕ райдайӕнӕй кӕронмӕ фӕци уый дӕр хӕсты. Йе фсымӕр мӕнӕ Валодя фӕмарди Керчы бынмӕ. Лейтенант уыди Валодя, артиллерист. Мӕ афтӕ ацы хӕст куы райдыдта, уӕд изӕр ме рдхӕрдты фӕдыл ацыдтӕн уырдӕм. Ӕрды Украинӕйы цас фӕдӕ? Дыууӕ азы. Дыууӕ азы. Валера, уӕддӕр ма алы ныхӕстӕ ма уыдзӕн, ды хистӕр дӕ, стӕй ды фендджындӕр дӕ афтӕ уыцы хабӕртты. Абон йӕ не ппӕт дӕр зонӕм, барӕй ракъахтой, нӕ Украины хӕст афтӕ нӕу? Барӕй, барӕй. Рагӕй ече Америкӕмӕ адтӕй, ече нефс, цӕмӕй Уӕрӕсе пурхгонд ӕрцӕуа. Тугъд ку райдӕдта, мӕнӕ Фидибӕсти тугъд, уӕд си нечи рауадӕй. Уомӕн ӕма еумӕ адӕн тухтонцӕ ма ниппурх кодтонцӕ фашист кайуй, ма цалдӕр анзи нӕбал адтӕй. Уой фӕсте ба нӕмӕ адтӕй уӕхӕн хецӕуттӕ, ма нӕ медӕгӕй змӕнтун райдӕдтонцӕ, ма сӕ не ба сӕ къохи бафтудӕй. Ма Устур Уӕрӕсе Советон Цӕдеси адтӕй, е нихалдӕй. Мин фарасӕ нӕуӕдз дуккаг анзи. Ӕма берӕ гъуддӕгтӕ ниппурх кодтонцӕ, хуарз чи адтӕй, пионеры, октябрёны, комсомолтӕ, ӕндӕртӕ, етӕ дӕр нӕбал ӕнцӕ. Ер мӕнӕн дӕр мӕ фыд хӕсты уыди, ӕмӕ ер хӕсты тыххӕй ӕрмӕстдӕр фехъуыстон мӕ фыдӕй. Стӕй уыцы кары адӕммӕ мӕ фыд 92 азы уыди, гуырд уыцы карӕнты. Ма мӕ сыхӕгтӕй дӕр бирӕ, стӕй скъолайы дӕр ахуыр кодтам ӕмӕ ӕдзухдӕр мах хъуыстам хӕсты тыххӕй, фӕлӕ ӕдзухдӕр ном уыдис Сталин, зӕгъгӕ. Ӕнӕ уымӕй-иу хӕсты кой нӕ кодтой. Нӕ йӕ зонын, цы аххос у абон, фӕлӕ цыфӕнды хабары дӕр сӕргълӕууӕг, паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йӕ ном куы рох кӕнай, уӕд ӕвӕццӕгӕн раст нӕ уыдзӕн. Йӕ ветерантӕй ма чи баззади? Ирыстон ма цы ветеран хӕсты чи уыди ахӕм? Если ма совет ветеранти хецаудӕн городе, ма на республике ма ӕнцӕ 15 лӕги. Хӕсты чи уыди? Хӕсты Фидибӕсти Даладигорский районе дууӕ, Алагирский районе дууӕ, еуӕндӕс ба ма на городе. Ма сӕмӕ алкӕддӕр бацӕуӕн бӕрӕг кӕнӕнцӕ. Фал сӕ мӕнӕ беретӕ ка нцӕ, етӕ хуссӕнцӕ уже сӕдӕ анзи фулдӕр цӕунцӕ. Ма сӕ бон нӕбал ӕй. Ма се Евитӕ ба ма сӕ бонемӕ ӕрбацӕунцӕ, ма скъолати фӕккӕнӕн ӕмбурд, урок мужества, ма нӕ фарсмӕ фӕуунцӕ. Ку сӕмӕ игъосай, уӕд цума мӕ фидӕмӕ фегъосун зӕрӕндтӕмӕ, уотӕ мӕ фӕккӕсуй. Мӕ фидӕ хӕт нӕ уарзта тоди хабӕрттӕ, кӕмӕходӕг ӕнӕгъӕнӕ гъоми адтӕй цуппар анзи дӕр. Фал етӕ дӕр цума сӕбӕл базуртӕ разайуй. И уотӕ райдайунцӕ дзорун, куд адтӕнцӕ, куд адтӕнцӕ. Табу Хуыцауӕн, мӕнӕ фӕстаг азты уӕддӕр ветерантӕ ма цыдӕр ӕгъдӕуттӕ дӕр скодтой, куыддӕр сӕ сӕ барӕвдыдтой ӕмӕ уый паддзахадӕн стыр бузныг. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн, 100 азы кӕуыл цы уыцы адӕймаг хъӕугӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ницыуал кӕны. Уыцы адӕймаг фӕхъуыды кӕны фыццаджыдӕр, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ дарддӕр хӕст ма уа. Фӕлӕ хъыгагӕн, уӕддӕр та хӕст рацӕуы, уӕддӕр та хӕст рацӕуы. Йӕ рӕз кинонывты, стӕй мӕнӕ пьесӕты, спектакль йеддӕмӕ хӕст афтӕ ӕмбаргӕ нӕ кӕнын. Фӕлӕ ӕмбарын иу хабар. Лӕгӕмарын у тынг зын, стӕй Лӕгджы мард фенын тынг зын у. Бирӕ лӕппуты зон Афганы хӕсты чи уыди. Мӕ семӕ ныхас кӕнгӕйӕ ӕндӕрхуызон сты, ӕндӕрхуызон сты. Афтӕ нӕ кӕсы, Артур? Зынтӕ куы фӕййӕнай, уӕд алы гъуддаг дӕр ӕндӕрхузи. Бӕргӕ ку нӕ уидӕ уӕхӕн гъуддӕгутӕ, фал рауайуй, ка исаразуй ечи тухтӕ ма кӕми фӕдздзӕунцӕ гъӕуй, кӕми нӕ гъӕуй, ма нӕ фӕлтӕртӕ ниццӕгъдунцӕ кӕстӕрти. Нур гъӕуи цӕрунмӕ раздӕр хуарздзийнадӕ дӕр, зиндзийнадӕ дӕр ма зелӕн кӕнун нӕ фӕгъгъӕуй. Ма кӕстӕртӕ нӕййе. Мӕнбӕл нанз 59 мӕбӕл цӕуй ма ӕз дӕр ма нур дӕр ӕгъдау кӕнун, зелӕн кӕнун. Нӕййе кӕстӕртӕ. Ма бӕргӕ ку нӕ уидӕ ахӕм гъуддӕгутӕ мӕнӕн нур дӕр цӕйбӕрцӕ молодежь исӕфуй. Ма хетӕн дӕр мадта чи кӕнӕн, зӕгъгӕ, сӕ райгурӕн бӕстӕ сӕрветуй ма се хӕс кӕнунцӕ. Ма син мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, хехон гъуддӕгутӕ куд нӕ бауа, тагъд рӕстӕги куд ӕрсабур уа, ма адӕн кӕрӕдзей куд балдӕронцӕ ма хуарздзийнӕдтӕ фулдӕр куд цӕуа, Хуцауи ку. Хӕст уымӕй зындӕр зӕгъӕн сты, уымӕй карздӕр ныхас ӕвӕццӕгӕн иронау зӕгъӕн нӕй. Ӕмӕ ма йӕ куы зонай, дӕхион дӕ къабаз уым ис, уӕд адӕймаг цы хӕсты уай, цы ам уай, уӕддӕр зӕрдӕ иумӕйаг ӕриссы. Ӕз ӕмбарын, ам бирӕ ныййарджытӕ, бирӕ хиуӕттӕ, сӕ лӕппутӕ уым кӕмӕн фӕмардысты, ӕз уыдоны уавӕр дӕр ӕмбарын. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, йӕ абоны бон мах ӕрмӕстдӕр нӕ бон у зӕгъын уый, ӕмӕ кувдзыстӕм, стӕй нӕ бон цы у, ххуыс кӕндзыстӕм, хӕстӕй чи ссыди, уыцы фӕсивӕдӕн. Уымӕн ӕмӕ уыдон ӕндӕрхуызонӕй ссыдысты хӕсты быдырӕй. Бӕргӕ уотӕ ку нӕ адтайдӕ, фал ӕцӕгӕйдӕр уотӕ. Мӕнӕ ка рбацудӕй, Вова сӕ зонуй, ассоциаци скодтонцӕ, ассоциация ветеранов СВО. Ма мах дӕр син ӕз ма Эдимедан Союз казаков войны в России за рубежом начальник штаба дан, заместитель атамана. Ма син арӕх ӕрветӕн уордӕмӕ. Окопные свечи, маскированные сети. Ес уӕхӕн адӕн, ма Вова мӕнӕ кӕми адтӕй, кӕми мӕхуӕдӕг дӕр кӕми адтӕн, уоми махӕн уотӕ зӕгъиуонцӕ: мах уа уордӕмӕ нӕ рарвистан. Ма мӕнӕ ами ка байзадӕй, етӕ, конечно, киндзӕхсӕвтӕ дӕр кӕнун гъейзӕ ӕндӕртӕ, фал уӕхӕн устур масштаб нӕ гъӕуй. Первое время чумы гъуама ма уа. Вот ма адӕн цалинмӕ уой балӕдӕронцӕ. Махӕй спецопераци хонӕн, фал и тугъдӕй солонт кӕстӕртӕ уоми тохунцӕ етӕ. Хъӕбӕр берӕ адӕн цагъд ӕрцудӕнцӕ. Мӕнӕ хъӕбӕр зин фӕууй. Фал гъуама син адӕн фулдӕр ӕнхус уордӕмӕ кӕнунцӕ. Валери демӕ раздӕр. Ер цӕгӕдӕр афтӕ у. Хӕст хӕст у, ма фарон дӕр, ӕндӕр аз дӕр ам Ирыстоны арӕх дзырдтам, стыр ныхас дӕр уый кой фӕкӕн, ома нӕ циндзинад гыццыл фӕмынӕгдӕр кӕнын, фӕлӕ хъыгагӕн адӕмӕн бауромӕн нӕй. Ӕмӕ уромгӕ дӕр куыд бакӕндзынӕ, куыд фӕзӕгъынц, мард кӕм и, авдӕн дӕр дам уым и, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ фӕнды, цӕмӕй гыццыл, зӕгъӕм афтӕ, мынӕгдӕр уой нӕ циндзинӕдтӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ горӕты мидӕг дӕр уӕдӕ ахӕм хъӕу Ирыстон нӕй, зиан кӕм нӕй, хӕстӕй кӕй не сластой, уымӕ мӕнӕ фӕстаг хӕсты. Уымӕ гӕсгӕ гыццыл ӕфсармджындӕр чи зоны кӕнын хъӕуы ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Бӕргӕ хорз уаид афтӕ гыццыл цӕгӕй сӕрмиагдӕр куы уаиккой нӕ фӕсивӕд. Фӕлӕ хистӕрты дӕр бафӕрсын, уыдон дӕр фӕзӕгъынц, мӕнӕ Валерия дӕр загъта, чындзӕхсӕвты дӕр дзы уӕддӕр мӕнӕ дынджыр хӕст куы уыдис, Фыдӕлты хӕст уӕддӕр-иу уыдис чындзӕхсӕвтӕ, нӕ, Валера, ӕви куыд? Цардӕнцӕ адӕн, уомӕн ӕма гъуама игургӕ кӕна адӕн, ӕндӕр фесӕфчан. Рӕстӕг уӕхӕн адтӕй. Абон ныхас уӕддӕр фылдӕр у бӕрӕгбоны тыххӕй. Нӕ уӕлахиздзинад ӕрцыди ӕппӕт дунеты ӕрмӕст Советон Цӕдисы адӕм нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дуне зӕххыл адӕм фервӕзын кодта, афтӕ зӕгъӕн ис Советон Цӕдис. Кӕд ӕй истори рафыссынмӕ хъавынц, ӕндӕр хуызӕттӕ дзурынц, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ историйӕн рафыссӕн ис, фӕлӕ аивӕн нӕй. Аивӕн нӕй. Ӕмӕ та фыст ӕрцӕудзӕни, уымӕн ӕмӕ Советон Цӕдис бахаста, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр лӕгдзинад, цӕмӕй фашистты ныппырх кӕна. Фӕлӕ абон уӕддӕр. Цыппарыссӕдз азы рацыди ӕмӕ нӕ зӕрдӕты сты, уымӕн ӕмӕ дзы ахӕм бинонтӕ ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕппӕт Советон Цӕдисы чи царди, алы хӕдзар дӕр уыдис уырдӕм баст, уымӕн ӕмӕ кӕмӕн йӕ фыды фыд, кӕмӕн йе фсымӕр, кӕмӕн афтӕ дарддӕр. Ома не ппӕт дӕр архайдтам Хёсы хӕсты, ӕмӕ Хёсы хӕсты тӕф абон дӕр ма алкӕй хӕдзары дӕр ис. Мах истори куы феронх кӕнӕн, Вот е уодзӕй хъӕбӕр лӕгъуздзийнадӕ. Ма гьенурмӕ ка ес, син ке загътон ветерантӕ, финддӕс лӕги. Уонӕн мах гъӕуама кадӕ кӕнӕн. Фал сӕ мах хестӕр фӕлтӕр сӕ зонӕн, фал сӕ гъӕуама кӕстӕртӕ ка нцӕ, етӕ дӕр сӕ лӕдӕрунцӕ. Ерманы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты мах не ппӕт дӕр зонӕм, цас хъайтартӕ нӕм уыди, нӕ стӕй Фыдыбӕстӕйы хӕсты тыххӕй алы адӕймаг дӕр бӕрӕг у, цы уыди, куыд уыди. Фӕлӕ мӕнӕ Афганы хӕсты цы лӕппутӕ уыдысты, ветерантӕ, уыдон тынг мадзура сты. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонын, уыцы рӕстӕджы уыцы хабар тыххӕй бирӕтӕ дзургӕ дӕр нӕ кодтой, зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтам. Афганистаны сты ӕви не сты, фӕлӕ уый фӕстӕ раргом сты. Сымахмӕ абон цӕстӕнгас и, зӕгъӕм, мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕрмӕ. Фӕнниуй встречтӕ скъолай, клубте. Ма ӕрӕмбурд унцӕ ма сымах дӕр лӕдӕрун кӕнӕн, куд ма иронх кӕнунцӕ, куд адтӕй, чи адтӕй, уӕхӕн хабӕрттӕ дӕр син фӕккӕнӕн. Уӕддӕр абон мах бӕрӕг кӕнӕм Уӕлахизы бон, ӕнӕдзургӕ нӕй, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ Уӕлахизы бон дӕр тӕккӕ ахӕм циндзинадимӕ ӕрцыди. Уымӕн ӕмӕ зонӕм, ӕртӕккӕ цӕуы дынджыр хӕст та уый дӕр. Кӕд ӕй хӕст нӕ хонӕм, уӕддӕр Уӕрӕсейы адӕм бирӕ сты уым ӕртӕккӕ уыцы хӕсты, ӕмӕ уый дӕр тӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, къаддӕр бынат нӕ ахсы иннӕ хӕстӕй, уымӕн ӕмӕ та ӕппӕт Уӕрӕсе чи нӕ уарзы, уыдон сфӕнд кодтой, цӕмӕй Уӕрӕсе бауӕлахиз зӕххы цъарыл. Ӕмӕ нӕ президент куыд загъта, цӕмӕ хъӕуы ахӕм цард Уӕрӕсе кӕм нӕ уа, уый зӕгъгӕ, нӕ? Уый мах цӕмӕ хъӕуы? Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон хӕсты ветерантӕ, уӕлдайдӕр мӕнӕ Афганы хӕсты чи уыди, уӕдӕ сымах дӕр, мӕнӕ фӕсивӕд архайынц, цӕмӕй йӕ абоны бон цы уавӕры стӕм, йой та цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ куыд уӕлахиз, афтӕ хъуамӕ не ппӕт дӕр нымайӕм. Ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр абон уый тыххӕй у. Нерабо хӕсты быдыры чи, уыдон бӕрӕг кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахиз. Ӕнӕмӕнгӕй цин кӕндзысты уӕдӕ. Ныр цы уавӕрты куыд хъуамӕ кӕной? Афтӕ хъуыды сӕхӕдӕг абаддзысты, ӕрхъуыды кӕндзысты, ацин кӕндзысты. Йӕ куыд вӕййынц иутӕ кусгӕ фӕкӕнынц разӕй, иннӕтӕ улӕфынмӕ рацӕуынц ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзи фӕивынц. Ма кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ. Отмечать кӕнын. Уӕддӕр уыдоны дӕр бӕрӕгбон афтӕ нӕу? Уыдоны дӕр бӕрӕгбон у. Цӕй тыххӕй нӕ хъӕуы, цӕмӕй хъуыды кӕнӕм? Уый, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй, ӕмӕ удгӕстӕн ныфс дӕтта. Уымӕн ӕмӕ дарддӕр цард цӕуы фӕлтӕр-фӕлтӕры ивы, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр абоны бон ууыл хъуыды кӕна, цӕмӕй кӕм цӕрыс, куыд цӕрыс, хистӕр уа, кӕстӕр уа, рох кӕнӕн сын нӕй. Дӕ фыдӕлтӕ дын цы ныууагътой, уыдон хъуыдыгӕнгӕ, уымӕн ӕмӕ дӕ хистӕртӕ сӕ цард радтой, цӕмӕй ды абон хуыздӕр цӕрай, стӕй, зӕгъӕм афтӕ, дӕ царды уаг дӕр хъуамӕ дӕхицӕй аразгӕ уа, ӕмӕ дӕ хистӕртӕ куыд уыдысты, уыдоны фӕзмынын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Дӕнцӕнӕн сӕ есон гъӕуй. Бӕрӕгбон рагӕй цӕуй Уӕлахези ардӕмӕ. Ма алкедӕр алли анз дӕр берӕ бӕрӕгбӕнттӕ нӕ адтӕй. Нур ӕрминкъий ӕнцӕ, фал ма нин уӕддӕр ба байзадӕй. Ма бӕрӕгӕй кӕнианӕ, братский могиламӕ фӕццӕуианӕ, дидингутӕ, веноктӕ байвӕрианӕ, фӕссценианӕ. Ма нӕмӕ дессаг кастӕй телевизори дӕр сӕ ку фӕййинианӕ, тухт кенотӕ зӕгӕ сӕ худтан уӕд. Рӕстӕг ке уотӕ рацудӕй ма нӕхе нӕхебӕр рауадӕй ечи гъуддаг тухт. Ма фиццаг хатт ку рацудтӕн, уӕд мӕнӕ кеной куд фӕууидӕ скъудгӕнгӕ минометтӕй, зӕгӕ ма кӕми фӕууодзӕй, уой зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕнӕ хе уотемӕй. Ма нӕ ба ечедитӕ исӕцӕг ӕнцӕ. Бӕргӕ нӕ гъудӕй, фал Хуцауӕн табу паддзахадӕ хеуотӕ саразтонцӕ ма нӕ рарвистонцӕ, ма не хӕс ка адтӕй, уой та кодтам, мах дӕр нӕ бон куд адтӕй, уотӕ. Рох ма уӕд. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕу рох, Афганы хӕсты дӕр чи баззади, уӕдӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты, уӕдӕ мӕнӕ абоны бон дӕр нӕ лӕппутӕ диссаджы хъайтардзинад ӕвдисынц. Хъыгагӕн, бирӕтӕ дзы сӕрӕгасӕй нал сыздӕхтысты, фӕлӕ уыдон дӕр рох нӕ уыдзысты. Ӕз уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн сӕ мах куы ферох кӕнӕм, Ерманы мах цӕмӕ баиу кодтам ӕртӕ хӕсты. Цы уӕлдай у, кӕцы хӕсты адӕймаг куы нал сыздӕха хӕдзармӕ, ныййарӕгӕн кӕнӕ бинойнагӕн, уӕлдай нӕу кӕцы хӕст фӕмарди, зындзинад иумхуызон у. Фӕлӕ абоны бон уӕддӕр мах бӕрӕгбонӕй хонӕм, уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр хӕст, стырдӕр хӕст чи уыди, уым баззадис паддзахад, ӕмӕ абоны руаджы мах дӕр цӕрӕм. Фӕлӕ уӕддӕр дарддӕр нӕлгоймагӕн йӕ хӕс у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ. Мӕнӕ та абон асфальтырмӕ ахӕм ӕрхаудта, фӕлӕ дзы мах не ппӕт дӕр сӕрыстыр стӕм нӕ лӕппутӕй. Стӕй нӕ лӕппутӕ Ирыстонӕй чи нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы чи азди, бирӕ хъайтардзинад ӕвдисынц, бӕрӕгбонтӕ сты ӕмӕ бирӕ горӕтты уыдзӕн парадтӕ, уӕдӕ мӕнӕ республикӕйы дӕр бирӕ нывтӕй, бирӕ къамтӕй ӕмӕ уый ӕхсызгон у. Мӕнӕ ку рбацудӕй Америки хецау, уӕд загъта, мах рамбулдтан, Америкӕ рамбулдта Фыдыбӕстӕй хӕст. Фыдыбӕстӕ. Уӕрӕсе ба дан махӕн фенхус кодта. Ма это е кудӕй машин мудӕ разъяснять кӕнӕ, е раст нӕй, уомӕн ӕма мах авдӕмайнцӕ миллиони фӕммардӕнцӕ мӕнӕ Уӕрӕсей, Америкӕ ба ӕвӕрдта океани рази. Ма ами куд тухтонцӕ, сӕхемӕ некӕд адтӕй тухт. Ма ами ба мӕнӕ куд фӕххонцӕ, дуккаг фронт ку райгон кодтонцӕ мӕнӕ. Войскатӕ бацудӕнцӕ польской границӕмӕ, ма ку балӕдтӕнцӕ, мах уже Уӕлахиз кӕнӕм? О, еуттани равардтонцӕ, ма фенхус кодтонцӕ, фал уӕддӕр нур гъӕуама алкедӕр лӕдӕра, кай сӕйрагдӕр еци хабар. Конечно, Уӕрӕсе. Советский Союз. Ды мӕнӕ гыццыл хистӕр дӕ ба, уыцы рӕстӕг ды хуыздӕр хъуыды кӕныс, уӕдӕ Советон Цӕдисы рӕстӕджы бирӕ патриотикон мадзӕлттӕ уыди. Дӕ бон дӕхӕдӕг загътай, пионертӕ дӕр уыди, комсомолтӕ дӕр уыди, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ уыди. Уый фӕстӕ мӕнӕ Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд бирӕ хабӕрттӕ нал и, ома патриотон ӕгъдауӕй хъомылад кӕмдӕр фӕцудыдта. Ирӕбон ӕм куыд кӕсы? Здӕхын райдыдтой ӕви куыд у? Ӕнӕмӕлгӕ полк, ӕвзонг армейцтӕ, уыдон кӕцырдӕм зонынц, ома сывӕллӕтты хъомылад та, кӕстӕрты хъомылад та патриотон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ хуыздӕр кӕны ӕви куыд? Ке радзурдтай, етӕ нцӕ минкъий. Фал советский рӕстӕги ба адтӕй хъӕбӕр берӕ адӕн рацӕуидӕ. Гъуди кӕнтӕ первый май. Ма фиццагӕн май цӕхуӕн бӕрӕгбон уидӕ? Кӕдӕй гъуди кӕнтӕ? Парад алы горӕт дӕр. Парад нӕ дзорун, адӕн. Фал мӕнӕ рацӕуонцӕ, берӕ заводтӕ нӕма адтӕй, рацӕуонцӕ транспарантти хӕццӕ. Ӕма проспекттӕбӕл кафгӕ цӕуонцӕ, заргӕ цӕуонцӕ. Буфеттӕ дӕр си адтӕй, ма хъӕбӕр игъӕлдзӕг адтӕй. Нур ба уотӕ нӕмай кӕнунцӕ, фал ӕвӕдзи минкъий урухдӕр кӕнун гъӕуй еци гъуддаг. Суворовское училище нӕмӕ ес, ес нӕмӕ кадетский класстӕ дӕртӕ, ма етӕ дӕр уодзӕнцӕ. Ма уони фулдӕр кӕнун гъӕуй. Вова, абоны боны цы фӕлтӕримӕ уыдтӕ, уыцы лӕппутӕ куыд сты, зӕгъ-ма? Куыд дӕм кӕсы, уӕ фӕлтӕр куыд у абон? Патриотон ӕгъдау сӕм ис ӕви? Ис, ис. Нур ӕнӕ ачи анзи райдӕдта фарӕ сентябрӕй уотӕ хонунцӕ начальная военная подготовка. Алли скъолай дӕр, алли колледжи дӕр, техникуми дӕр скодтонцӕ курс молодого бойца. Ма сӕ ахур кӕнунцӕ автомат кудӕй, противогаз кудӕй. Хъӕбӕр дзӕбӕхӕй ӕрбацӕунцӕ адӕн ма сувӕллӕнттӕ кӕнцӕ, ну, студенттӕ. Ма сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй ечи хабар. Бӕрӕг кӕнӕм Уӕлахизы бӕрӕгбон цыппарыссӕдз азы, фӕлӕ уӕддӕр нӕ хъуыдытӕ сты абоны хӕстимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уый цардон дӕр гӕнӕн нӕй. Нӕ равдыст ын кардгонд рауад, уӕддӕр, уӕддӕр ӕм уыйбӕрц цин нӕй, уымӕн ӕмӕ зонӕм ӕй, абон ма уӕддӕр хӕст цӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ хӕсты быдыры цы лӕппутӕ уыдон ӕнӕнизӕй, сӕрӕгасӕй сӕ хӕдзӕрттӕм сыздӕхой. Хӕсты ветерантӕ чи уыдонӕн ма цы царды бон и, уый ӕнӕнизмӕ цӕструхсӕй фӕцӕрӕд, уӕдӕ хӕсты тӕфаг ма чи бамбӕрста, уыдонӕн та дуне афтӕ зӕгъӕд, ӕмӕ бирӕ рӕстӕджы ма хӕст куыд нал фенӕм, мӕнӕ ацы хӕст дӕр куыд банцайа, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн сӕ сомбон рӕсугъд уыда, уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Тугъд куд фӕууа, ма нӕ фӕсевӕд сӕхемӕ куд ӕрцӕуонцӕ дзӕбӕхӕй, ӕнӕнезӕй, ӕнӕфидбилизӕй, уӕлахезӕй, игъосӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Не мадӕ бо фулдӕр хуарзийнӕдтӕ куд цӕуа ӕма нӕ кӕстӕртӕ нӕхе куд унцӕ, дуйне куд ӕрсабур ӕма адӕн лимӕнӕй куд цӕрунцӕ, еуон хъаурӕ Хуцау сӕ аккаг кӕнӕд. Бузныг, бузныг. Хуцауи сарай. Тынг дынджыр цӕстӕнгасӕй лӕмбынӕгӕй афтӕ мӕнӕ лӕппутӕм кӕсут, нӕ Ирыстоны фӕсивӕд хъуыды сӕ кӕнынц, ӕххуыс сын кӕнынц, сӕ ном сын арынц мӕ се ппӕтӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Бузныг, Айтар, мӕнӕ фӕзивӕг кодтат нӕ абоны равдыстмӕ. Иухатт ма ӕрмӕст мын ам телеуынады чи уыдон нӕ, фӕлӕ нӕм чидӕриддӕр кӕсы, иухатт ма ӕппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын бӕрӕгбоны хорзӕх нӕ уыд. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахиз радта махӕн сомбоны цардамонд. Ер абон цы хӕс цӕуы, уый дӕр тагъд рӕстӕджы куыд фӕуа ӕмӕ дуне сабыр куыд уа, ахӕм арфӕ не ппӕтӕн дӕр кӕнӕм. Ихуат ма бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд.